Oyentenan tur bon tardi. Tur esnan ku ta sigui nos na Boneiru, Kòrsou, Aruba i Hulanda i rònt mundu via 94.7 Vos di Boneiru, internet, live òf YouTube, nos ta kla pa presentá bo e programa di deporte favorito Mi 94.7. Ami ta Erica Mercera i tras di kòntròl mi tin. Feliciano, e portugues. Piloto, nos ta yama bo un felis mèrdia. Pa esnan ku a kome kaba, un bon probecho i pa esnan ku ta bai kome, un bon apetit. Nos awe nos tin e ekipo di Vespo ta hunga kontra di ATC. No, Real Rincon kontra di ATC. Nos a purba di por a haña kalke de coachnan pa por a pasa na radio Mirando ku nan ta hopi okupá ku trabou, nan no por a presentá. Esei ta un otro okashon. Pero nos kier a deseá tòg for di komienso e dos partidonan, e dos ekiponan di pawe nochi hopi éksito. Oi, nos ta sigui ku nos informashonnan ku nos tin. Erika Mercera. No, un tal Mercera di Rincon. Marcera, si, kon bo nomber ta? Farley. Aha. E di, e ba pidié pa yama bo? Si, e por a yama. No, mi ta bai, mi tene na liña. Farley, bo ta na liña? Danki Sí, di bon, por a bon, yama. sí, bon dia, bon dia Erika. Bon tardi, Farley. Sorry, bon tardi, bon tardi. Sí. Um, um, ja, um, sorry, pa motivo di trabou un poco druk, mi no por a pasa na studio, pero mi di laga mi bel toch pa Erika ta kier haci un entrevista cu nos e wega djawe. Sí, hopi danki p'esei, bon pensá Fali. Nos tawa kier haci un pregunta na Rea Rincon di pa e wega djawe contra di ATC. Kon ta ku e eksistensia den e trainingnan di Rea Rincon Fali? Sí, bon, aktualmente eksistensianan ta tremendo. Mi por bisa ku último dianan ki nos a train ku bastante hende presente na training. Lastimamente ku stadion di Rincon den momentonan aki Nos no por train, pero cu ayuda di algun ekiponan cu tin actualmente den na Boneiru y tambe ya stadionnan disponibel, nos nos trainnan ta variante, diferente veld ke men di nos ta nos ta bezig train si anto basta hende na train. Ke men hungadornan ta presenta regularmente na train na ora. Corecto, hungadornan ta regularmente. Mayoria, hopi di nos hungadó, nos bisa 20 hungadó sigur na trainingnan, ke men di e entusiasmo ta altu. Konta ku e direktiva di Real Rincon. Direktiva ta ei kompleto, ya aktivo, diferente movishonnan tin. Ya tambe direktiva tin sierto de hendenan di direktiva tambe ta ei presente na training, durante training. Pero Real Rincon ta ei, Real Rincon ta ei sigur pa keda. Mi ta sinti falta di Terrence Frans, un bon hungadó ku sa di momento ku e mester skor su golnan ku kabes òf ku pia. Terrence Frans por ta malu? Tin lekshon? Korekto, Erika. Terrence Frans tabata malu, tabata lekshoná. Anto di me tambe ya el a bisa ku no ta kla prepará ainda pa e kuminsá di me peso subi tiki pero Terrence Franks a bira aktivo bèk i awe Terrence Franks ta ei bèk riba vèlt den stadion Kralendijk. Un bon piesa ku boso tin ei. Korekto, korekto. Bon piesa. Sigur mas hende sinti tu falta. Ya, e ekipo mes sinti tu falta, nos a papia kuné, pero el a bisa ku wara e ta kla ainda, e e leshon ta tei te ainda, pero awor ku el a kuminsá train bèk, el a kuminsá train den skondí, anto el a yega bèk e tim, el a bisa ku ya e ta aktivo bèk. Real Rincon ta kasi posishoná riba e tabla, kasi nos por bisa, mirando e puntonan e no tin hopi verschil for di esun ku ta na promé lugá. Kon ta ku e wega ku tin ku sosodé awenochi entre Real Rincon i ATC? Kon Fali ta mir'el komo coach di e ekipo? Bon, awor aki Real Rincon, di mes nos a prepará bon p'e wega djawe, pa nos a prepará, no bisa asina. Anto awe sowieso nos ta bin sigur sigur pa nos bai ke tres puntonan pasobra sigur nos ke tres puntonan pa nos por komandá e tabla di posishon na e momentonan aki ori. Kiko Fali por ta pensa òf por spera di Real Rincon den play-off? Bon playoff ya mas duro ku nunca manera semper. Um, ya nos ta ta bisa nos den full preparacion ora aki e hungadornan tambe ta ku hopi entusiasmo pa para kaya 4 aki pasobra ta september ta un bes kaya 4 ta kuminsá. Anto ya pa Real Rincon sowieso yega final manera tan kustumbrá. Real ta un ekipo ku años a kohe kampion i Real tin su fanátikonan. Kiko Real Rincon ta bai demostrá e fanátikonan awe riba toke di e pelota pelota den stadion? Bon, awe e fanátikonan por spera ku e e Real Rincon di semper, e toke de pelota, e e golnan, ke medi un komi por hasi evitá e fanátiko di futbòlnan, e fanátikonan di Real Rincon pa yega awe stadion Kralendijk na gran eskala pa mira Real Rincon. Fali Tin hopi hungadó lekshoná na e momentunan aki den Real Rincon òf tur ta kla pa bai e play-off? Ku tin hungadó lekshoná, hopi òf. Korekto. Bon, ya, nos tin algun, nos tin algun, algun lekshoná, pero laga nos bisa pa nèt na último siman si no kitu sosiego, anto mi kere otro siman tur tur hungadó lo ta aktivo bèk. I pa kaya kuater nan mira un Real Rincon kompleto kompleto ku tur hungadó sin niun lekshon. Kon ta pará ku e entrenamentu ainda na playa? E ta bayendo bon? Ta haña lugánan di por train por ehèmpel un tres bes pa siman? Bon, no, nos ta train dos bia pa siman. Na playa nos ta train. Anto bra ku ayuda, ku koperashon di algun otro ekipo, tin bia nos haña mitar vèlt train òf e vèlt nobo. Manera ATC tambe laste siman pasá nos a train un atari trempan. Ke men di koperashon di ekiponan tambe nos a wak na unda tin lugá ku nos por train, anto nos a train ku ku ya sea mitar vèlt huntu ku otro ekipo òf trempan atardi nos tur riba un vèlt. Pero e ta bai si. Esei ta sufisiente pa e ekipo por demostrá den kaya kuater ku nan t'ei, pasobra mirando ku Real Rincon mayoria añas ta akue e kampion di Boneiru, awo e falta di tereno dos bes pa siman ta keda tiki pa por train mas miyon anto ku ta mitar tereno. No por train Rerincon no por train un por ehempel un djadumingu mainta trimpan of con na Rincon mes den stadion? Correcto, esey train trempan na Rincon esey semper por. Segun mi nos a train un bia caba si trempan na Rincon. Pero ya dos bia pa siman Ta yuda, nos un custuma cu mitar vel pero ya ta di lucha di loke cu tin oke men di nos un custuma cune pero si no por otro ta asina mes tin bai nos sa miyon algo la nos bisa miyon cu tin mitar vel cu por train anto cu no tin completamente nada. Fali, cuanto e score di djawe nochi lo ta? Score completo mi no bisa, pero un cosa mi bisa cu lo bay tin Garin cu lo lo curba inca mas cu nos sabe. Pero men tur cu nos sabe pa inca nos nos sabe nos gasta no inca. Fali, un yamada na e rinconeronan pa cu e wega djawe pa e fanaticonan cu ta bayendo stadion di Rincon cu ta bay mira Real Rincon contra ATC. Bon, manera mi a bisa hoy, fanaticonan di futbol, fanaticonan di Real Rincon yega awe na Boashi, Real Rincon tey, preparando pa Kaya Kuater, ke men di yega boso calidad di futbol, manera semper boso a custumao Real Rincon tey. Hopi danki di por a drenta cerca nos den studio 94.7 y nos ta desea bo equipo tur Tur clase di exito pa awe nochi. Ok, Danki bon bon, Fali. di nada, si. Nos ta sigui rápidamente pa nos informashonnan ku nos tin lokal. Djabièrnè aki, di sinkor di atardi pa nuebor di atardi lo tin e Home Run Derby di Pony League na Jossy Boekhoudt Ballpark, di edat di tres aña te ku dieseis aña. Djasabra atardi lo tin kuater All Star Game kuminsando di kuator djatardi, U seis i U ocho na Jossy Ballpark i tambe nos ta haña e U diesdosnan i U dieseisnan na Julio Angela. Mi ta bolbe ripití pa tur mayornan ku tin e yunan di entre tres pa dieseis aña, djabièrnè aki di sinkor di atardi pa nuebor di atardi lo tin e Home Run Derby di Pony League na Jossy Ballpark, Boekhoudt, di edat di tres aña te ku dieseis aña. Djasabra tardi lo tin kuater All Star Game kuminsando for di kuator di atardi, U seis i U ocho na Jossy Boekhoudt Ballpark, U diesdos i U dieseis na Julio Angela Ballpark. Tambe nos tin mas informashon di weganan ku lo tuma lugá djasabra awor. Rincon Vets lo lo hunga un wega kontra U diesnuebe di Real Rincon na Stadion di Rincon pa seis or djatardi. Djasabra awor ta 21 di ougùstùs. No, si bo no tin nun kaminda pa bai, skohe hasi bo djasabra liber di entre seis or djatardi, bo ta haña un wega mira na Stadion di Rincon. Rincon Vets ta train kontra U 19 di Real Rincon. ATC ta topa ku Real Rincon awe nochi. Awe djarason pa ochor djanochi den Stadion di Playa, ATC di Tera Kòrá ta enfrentá e e kampionnan di SV di Real Rincon. E partido aki tambe, meskos ku e diferente otro partido di e kampionato, ta permití di bira otro tremendo partido awe nochi. Real Rincon invicto den e campeonato ta bini prepara pa saca otro tres punto mas den e campeonato, mientras cu ATC tambe ta cu plannan serio pa cu e partido aki, pa bay cu e tres puntonan. Esaki ta e haci e partido aki otro tremendo partido di e campeonato. Un victoria pa SV Real Rincon, e ekipo aki ta bai 20 punto i pa pasa okupá promé lugá di e kampionato. Un viktoria pa ATC, e ekipo aki ta bai nuebe punto, pero no ta move di e posishon, e ta keda di shete lugá den e kampionato. Tur kos bon pa e tur klase di éksito pa e partido djawe nochi entre Real Rincon i ATC. Nos a haña informashon tambe ku e hóben na kua e rèfri di selekshon U diesinku a kai den selekshon entre e diesocho hungadónan. Tur coachnan ke pa e hóben aki ta den e selekshon, segun presidente Aaron Martes di ATC. Nos no ta bai alargá largu riba esaki dor ku nos a papia kaba di dje, lokual ta keda na e presidentenan di selekshon U diesinku ku ta bai ku e hóben pa regla tur lokual ku mester wòrdu reglá. Terra Blanku a gana Suristars dos sero. Den futbòl veterano, Terra Blanco di Antriol Pariba djasabra último a enfrentá pa promé bia e ekipo nobo di Sürnamnan, bibá aki na Boneiru ku ta Suri Stars, ekipo di futbòl veterano 35 plùs. Tabata Terra Blanco ku a gana Suri Stars ku skor di dos pa sero. Un tremendo wega, un bunita wega ku nèchi pase di bala, nada di batimentu di bala. E golnan di Tera Blanku den e partido aki ta di Carlos Piqueri i Renzo Engelhardt. Un bon wega di bala ku bon demostrashon di futbòl na bon nivel. Un tremendo partido, hopi nèchi wega di bala. Tremendo tabata e partido djasabra ultimo entre Terra Blanco y Suri Stars. Nos tin tambe cu te na te awe cu SV Vespo ta sigui na cabes di campeonato. Vespo tin sinku wega gana, tres empate, invicto, djeshete gol na fabor, seis contra, djesun plus y djesocho punto. Estrella a gana sinku wega, dos empate, Invicto, 23 gol na fabor di 5 contra, 17 punto. Real Rincon 5 gana, 2 empata, 16 gol na fabor di 6 contra, 17 punto. Atletico Flamingo 4 gana, 3 empata, 1 perdi, 18 gol na fabor, 6 contra, 15 punto. Vitesse 4 gana, 2 empata, 2 perdi, 17 gol na fabor, 8 kontra, 14 punto. Young Boys, 3 ganá, 1 empatá, 3 pèrdí, 8 gol na fabor, 9 kontra, 10 punto. ATC, 2 ganá, 5 pèrdí, 9 gol na fabor, 18 kontra, 6 punto. Uruguay, 1 ganá, 1 empatá, 6 pèrdí, 9 gol na fabor, 4 punto. Ariba Peru, un ganá, shete pèrdí, sinku gol na fabor, 26 kontra, 3 punto. Juventus, un ganá, shete pèrdí, 3 gol na fabor, 24 kontra, 3 punto. Éksito na e ekiponan den kampionato. Nos a risibí informashon di talentonan boneriano a gana tim di Kòrsou shete pa kuater. E partido a tuma lugá na Rotterdam Voetbal Vereniging BC Zuidpark. Tabata un bon wega hopi riba nivel kaminda ku e tim Talento nan Boneriano a sali viktorioso ganando e tim di Kòrsou ku skor di shete pa kuater. E promé dies punt dies minüt di e partido e tim di Kòrsou a bai dilanti ku e promé gol. Na diesinku minüt Arno Todey ta empatá e partido unu pa unu. Despues di esaki, na di 35 minuut di e partido, tim di Kòrsou ta bolbe bai dilanti i hasi e partido 2-1. 42 minuut, Sidney Rafaela ta hasi e partido 2-2. Skor tambe ku e partido a parti na dos kuné pa sosiego. Den di dos mitar, Kòrsou a sali buta bon preshon hasi e partido 4-2 na nan fabor. Den 25 minuut di wega, Gelderk Molina ta hinka tres gol pa talentonan boneriano kòrta ventaha na 3-4. E di 30 minuut di dos mitar, Arno Todey ta anotá su di dos gol i ta empatá partido 4-4. Na di 35 minuut di dos mitar, Sidney Rafaela ta anotá pa hasi e partido 5-4 na fabor di talentonan boneriano. Despues na di 40 minuut, Dudley Sherry Martes a hasi e partido 6-4 pa talentonan boneriano. 42 minuut, talentonan boneriano ta haña penalti i Pietje Abrahams ta hasi e partido 7-4. Asina e partido a bin finalisá ku skor di 7-4 pa talento bonerianonan ku a gana Kòrsou 7-4. Talentonan boneriano ta manda un pronto pronto rekuperashon pa Roy Dartelina. Nos ta bai habri nos lianan pa nos oyentenan por yama i bisa kuantu e skor ta sali e partido di Real Rincon kontra ATC awenochi. Wak ku tin ganadó pa galiña. Wak ku tin ganadó pa galiña paso ta parse manera e galiña no ke bai. Siman pasá e no a bai tampoko, ke men nos ta bayendo di dos siman ke no ta bai. Oyente bo ta na liña? Oyente bo ta na liña? Erika, bon tardi. Shirley, bon tardi. Bon tardi. Aki Bon ta ku tardi. Bully Rafaela. Bully kon bai Bully? Palabra mester ta hopi. Sende, sende, 2-1 pa ATC. Nos tin notá pa bo Bully. Ok, laga nos wak, kua ta sigui? Nos ta sigui rápidamente ku mas informashonnan ku nos tin di deporte. Boso tin mag yama mientrastanto ku nos ta sigui dunando informashonnan di lokual ku nos por a logra haña awe. Nos tin tambe ku ex pitcher di di internashonal, ex pitcher di Pittsburgh Pirates sentensiá na dos aña di prizon. Un ex pitcher di Pittsburgh Pirates Phillips Vasquez di 30 aña di edat a keda sentensiá na dos pa kuater aña di prizon. Oyente bo ta na liña? Bon tardi. Bon tardi. Tres manada pa ATC. Danki Max. Nos no a tende nada mas di bo Max. Mi ta ei si, mi ta ei, mi ta ei, mi ta ei candela den pipa. Ta. Max, ki bo ta hasi den stadion awe? Candela den pipa mi ta bai, candela den pipa. Bo ta bai ke pipa stadion? Mi ta bai ke pipa, mi ta bai ke sigawe. Aha. Con pipa mi ta bai kuné. Bon do. Ah Max, ke men tin show. Tin, tin show, sigur sigur. Ah ok enton. Corda ku nos ta Awel bon do. Pues mi ke wak por riba riba pantaya. Meneer Pipa. Awel bon do. Bon? Bon. Danki pa yama. E ex pitcher di Pittsburgh Pirates Philip Vasquez. Oyente bo ta den aire. Bon tardi, kon ta bai Erika? Bon danki. Erika, ami ta bai tres nada pa Real. Tres pa Real, sero pa ATC. Danki. Linda. Si, danki. Danki. Un ex pitcher di Pittsburgh Pirates, Phillips Vasquez, di 30 aña di edat, a keda sentensiá na dos pa kuater aña di prison pa pornografia infantil i akus'é pa abuso seksual riba un mucha muhé di diestres aña di edat. Oyente, bo ta den aire? Bon tardi. Tres pa uno pa Real Rincon. Nomber por fabor? Fermin Anthony. Fermin. Danki Fermin. Ok, no abo. Aya na nos hermana Isla Kòrsou nos tin e wega ku a kaba ku un hungadó dudoso. Wild Cats ta gana Santa Maria di djesun pa nuebe. E posishon brabu ayer E pushi brabunan ayera a skor seis kareda den promé inning i sinku kareda den di dos inning pa totalisá e djesun karedanan ku nan tabatin mester pa a logra un viktoria di djesun pa nuebe ayera riba e Piratesnan di Santa Maria. Oyente bo ta den aire? Erika, un bon un bon tardi. Bon tardi. Si, Erika, leu for di kas mi ta yama, mi a tende Fabi a papia tokante di Real Rincon ku nan ta gana awe awe nochi. Pero esaki mi ker a trese dilanti, si ku Real Rincon pone e bala abou, Real Rincon lo no gana ATC ku e wega lo sali empate. Esei mi por garantisa pasobra mi sabi ku si ku Real Rincon no bay bate bala anyhow nan por gana ATC pero si ku nan pone e bala abou e wega ta sali empate. Masha danki. Danki. Ibi Serous. E meneer ku a yama ta Iris Serous. El a duna e skor unu pa unu. E ta na. E tin ku regalá un hende ora. Nos tin awenochi ocho or djanochi na STK wega di Tera Kòrá vense Willemstad. E kampionato di futbòl FFK den di dos divishon pa loke ta temporada 2021 ta sigui awe ku un partido. Oyente bo ta na den aire? Erika. Bon tardi. Francis de Kianga. Deki deki. Awe nos ta plama flor di Real tres pa uno for di otro. Tres pa uno ATC. Plama nos ta plama Real su flor for di otro we. Ke men awe ta ATC tres Real Rincon uno. Ke men e Rinconeronan no no ne mester subi playa yega na No, nan bin na Boshi bin mira kon Real su Invicto bai kai we nochi. Esaki nan tin gasi. Bin na Boshi pa nan mira kon Real su Invicto ta kai we nochi. Nos no tin nada di perde. Di gana nos tin. Danki Frensel. Deki deki. Trankilo. Ok, laga nos wak ta kua ta sigui. Despues ku tur ekipo a hunga dies wega, lista di esnan ku sinku gol òf mas den e promé divishon di FFK, futbalista, ekipo i gol. Davidson Rosa, Inter Willemstad ku dies gol. Rudrick Pop, Inter Willemstad ku ocho gol. Oyente bo ta na liña? Net kon, bisa deki net kontrali, tres pa nada pa Real Rincon. Gairil. Gairil and Frensel Mercera. Ja, dia ku ATC mester gana Real Rincon, enton Real Rincon lo plama fe hot. Oh, ta kon. Ta kiko? Danki Frensel. Ta asina bo sta pensa na Rincon? No, awor aki mi no tin mag di Di duna opinion. duna opinion pasobra mi ta sali di e bario di Rincon y Rincon completo sa ta cua ekipo mi ta. Kemer mi tin cu keda neutral. Ah. Ok. Ok. Nos ta sigui Siguiente cu llamada, van. Nos ta sigui Un tin tin perde. cu e hungadornan cu tin mas gol marca den e prome division di FFK. Rudrick Pop, Inter Willemstad cu cu ocho. Lendel Johannes Undeba cu shete. Maximiliana Carnielo Scherpenheuvel cu seis. Oyente bo ta na liña? Bon tardi. Bon tardi. Mi ta bai cu ATC un pa cero mes ta suficiente. Nomber por fabor? Naruska. Danki Naruska. Mi ke djis bisa pa Real tene cuenta cu ATC y kibra nan invicto caba dus nada no ta imposibel. Ah bon. Ok. Danki Naruska. Ha. Señora Erika na aki na kere ku na masha ko. Feliciano, Erika ta pasando programa y Erika ta neutral. Ashar Bernardo, Centro Dominguito ku sinku gol marká, Nicolas Rocha Gomez, Scherpenheuvel ku sinku gol Erika, marká, ta yena e microfoon. Luigino, Nicolas Rocha Gomez, Scherpenheuvel, sinku gol y Lugino Hoyer, Victory Boys, sinku gol. Asina aki ta e resultado di tur e ekiponan ku a hunga e dies weganan riba lista di esnan mas den promé divishon di FFK. Oyente bo ta den aire? Bon tardi. Bon tardi. Pati Paul Santiago cuatro nada pa Real. Paul? Paulo Santiago. Paulus Santiago. Cuater nada pa Real. Cuater cero pa Real. Nos tenia pone pa gana e galiña. Danki. Danki. Sigui. Aya na. Pero aya na e microfoon ta. Si. Aya na Atlanta nos tin cu Albies di cuater cero cu dos ponche. Oceano Albies ayera a ricibi dos ponche y a bay en blanco den cuater turno den e weganan cu Atlanta Braves a gana cu e score di dos pa cero contra di Miami Marlins anotando un careda den cabes di ocho y uno mas den cabes di nuebe. Nos no tin mas yamada y nos no lo tuma mas yamada mirando cu nos ora a bay. Nos tin cu bay pasa cu nos sponsornan cu ta haci nos programa posibel. Di parti Erica Mercera mi kier a yama tur oyentenan danki di por a scucha y Feliciano Piloto nos ta desea boso tur cos bon, feliz trae merdia y nos ta conta cu boso mayan merdia cu Dios ke. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tire tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mester sa, Valspar mi ruman. Ora bo ta fèrf bo kas, bo ta fèrf bo kantor, bo ta fèrf bo negoshi, bo ta fèrf bo apartamentnan, Mira aki, Valspar, mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kuashi, nan tin ròl kuas, nan tin blòk kuas, nan tin kuashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe tur tipo, por bisa por ehèmpel di beits, nan tin marine paint i tambe Weima ta ofresé bo tambe Generator marka Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Weima, Boneiru. Solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bon por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta da bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ta trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos tin zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fabrica di bloki Valentina, bloki pa bloki tur bloki ta bloki. Bloki cuatro, bloki seis, bloki ocho, nos ta papia di Fabrica di bloki Valentina. Cabecia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada tur esaki di Fabrica di bloki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, Pero cuidao pa bon brua perde placa, paso esun cu ta bende bloki ta esun ke bay Balentina, e bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, ta nan cu bo ta cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi scolnan me a laga sa cu webonan di winta dushi, pero mas cu claro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Busca nan den tur bon tienda, den tur bon supermercado. Aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubidá ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta i bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, klaro, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester oficina number nos trea, mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta recibi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ama mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cacho, pushi, cabai, cabrito, carne, baca, toro. Y tambe nan tin cuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Cria bon. No lubida nan ta keda caminda bai ya tubaco y Cria bon tin hopi cuminda pa bestia ca cabi yega na Cria bon. Y tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza hunto cu Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc cu no ta gasta hopi awa, mi ta recomenda bo e wcnan cu nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema cu ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai cune, un tiki awa ta basha y esey ta pone cu bo ta gasta menos awa. No olbida cu nan tin tambe e veneno cu ta mata tur onkruid tambe. Constant BV cu nan telefon shete ochenta, sero sero cinco y bo por swipe tambe na Constant BV. Cas di Musica Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nieto, e tin seis aña, e mucha, bo mesa e ta hopi activo, anto bo ke pa ta un poco mas trankil, bo ta hinca den e parti di drum di Cas di Musica Boneriano y nan ta siña mucha toca drum, anto kisas despues e ta toca drum den mes un grupo aki di Cas di Musica Boneriano. Cas di Musica Boneriano pa bo yu siña toca drum. Y mala Surinaamse eten, ay mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ayayay. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya. Mitad di diesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta number di telefòn. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, esu si e mandarina di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. A pasa pa historia masha tem. Antes saia nos canina, tabati un y te hasta más. Cabina en naturaleza, é obra de man de nos creador. Nos canina é inteligente, assim machaba un só DJ. Opi importante, opi valioso, un necesidad, un bendición. Wel Boneiru a mula, anto Rincon ta pisa, y un trabou tabata pisa, pa hendenan di e te pasa, nan tabata duru, nan tabata fuerte, hendenan balente, hende di trabou. Wel Boneiru a mula, anto Rincon ta pisa, y un trabou tabata pisa, pa hendenan di e te pasa, nan tabata duru, nan tabata fuerte, hendenan balente, hende di trabou. misericordia nanga mule meishi grandi. E mei chikite, e coffee pipita. E salu brute, e caduci seco. Opi otro cos. Wel Boneiru a mula, Antorin conta pisa, e um trabalho tabata pisa, pa ende nang diete pasa, na tabata duro, na tabata fuerte, ene na valente, ene di trabalho. Wel Boneiru a mula, Antorin conta pisa, e um trabalho tabata pisa, pa ende nang diete pasa, na tabata duro, na tabata fuerte, ene na valente, ene di trabalho. Sin misericordia nanga mule meishi grandi. E mei chikite, e coffee pipita. E salu brute, e catushi seco. Opi otro cos. Telelele, la la. Telelelele la. Subir a este cerro, bajar a Caracao, montando con cuchuta llama Mr. Gavila. Subir a este cerro, bajar a Caracao, a topa choca y tantos aquí fueron a suma. Si es cacho así, malo, es cacho así, malo, si es cacho así, malo, recamele na su show. Subir a este cerro, bajar a Caracao, a topa choca y tantos aquí fueron a suma. Amigo y más estimada, cambrada de mi guarda, amigo y más estimado, cortarabo y mi cacho. Mira este cero para la caraca, a topa choca y tantos aquí fueron a suma. Amigo y más estimada, cambrada de mi guarda, cortarabo y mi cacho, butapa freni su cabay. Mira este cero para la caraca, a topa choca y tantos aquí fueron a suma. Subite arriba el cerro, ay mami, un gavilán, la curva resubía, peco en lo que me esté. Subite arriba el cerro, ay mami, Sachón Caitán, la busca tu manera, petir gavilán. Mira este cerro para la caraca, a topa choca y tantos aquí fueron a suma. Ma pasa partizo con mi rifle de mi mano, tratando tu tramposa para regavilán. Mira este cerro para la caraca, a topa choca y tantos aquí fueron a suma. Si el caso así montaño, canta pa' su gente, buscando vida palo pa' defender bombe. Mira este cerro para la caraca, a topa choca y tantos aquí fueron a suma. Amigo y más estimada, compañero de mi guarda, a parra choca y Seca Caetano na Corte General, patente su sentencia Diamante Gavilán. Mira este cero para Caracao, Pisa Muchi Chanel. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un preis spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Beyesa di Boneiru ta su limpiesa, Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, Redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ori hasi bo kos, Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda, ta swipe. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. Bon tardi, bon tardi, bon tardi, oyentenan tur na unda ku boso ta. Bon bini den otro programa Trae Noticia. Awe nos a yega kaba segun mi na diesocho, diesocho di luna, diesocho di augustus. Nos ta yama bon dia, bon tardi, bon bini na tur ku ta skucha i mira nos. Awe nos Aki na Boneiru a lanta ku e notisia tristu di fayesimentu di señor Jopie Abraham, un persona hopi konosí, stimá pa hopi hende, ku a hasi hopi pa nos isla, hopi hende ku tin nan mes opinion riba dje. Pero ta un persona cu ta bale la pena cu nos ta tuma algun minuut awe pa nos por atende di dje. Nos ke desea forsa na tur e famianan, na e señora, na e yunan, na nietonan, rumannan, famianan tur, comunidad di Boneiru cu tabata ta stima e persona aki. Forsa, anto laga nos haña konsuelo den su memorianan, pasobra mi tin sigur ku kada hende por tin memorianan agradabel i no agradabel, pero ban usa e memorianan aki pa por verwerk e pèrdida aki. Nos tin na liña señor Nochi Willem, ku nos a pidi awe spesialmente den ròl no solamente di e direktor tékniko di e programa, pero den ròl di un polítiko ku a funshoná hopi tempu den Eilandsraad huntu ku señor Jopie Abraham. Nos tene na liña pa e por a duna nos algun kumindamentu òf pensamentu. Pero promé k'esei, Elvio, m'a lubidá ku bo ta ban di mi. Bon tardi, Elvio, kon ta? Bon tardi, Yona. Danki pa e oportunidat ku bo da mi awor aki asina aki. Pero nos ta ei si, oyentenan, nos ta ei pa trese boso otro tras di notisia. Nochi, bon tardi. Kon kos ta bisa? Bon tardi, Yona. Bon tardi, Elvio, direktor i tur esnan ku ta skucha bo. Natural un dia no agradabel. Pero un dia cu nos ta keda realistico si pa loke ta bida. Semper mi a bisa, bida cu morto ta ruma ochi di otro. Ki ora bo a nance, bo a cuminsa muri. Anto ta yega e momento cu lo bo mester bandona e planeta aki y bay den un dimension otro pa bo sigui evolua, desaroya, pa bira bo espiritu, bo nivel di bida, bo manera di pensa perfecciona su mes. Esey, segun mi, ta e sentido di nos bida. Nos ta bin purba, nos ta bin experiencia e bida aki, pero cu e meta cu cada bia di nobo nos ta bay un nivel mas halto. Danki. Nochi, kiko lo bo por konta nos òf kiko bo ta haña ainda komo e leyenda ku komo un un polítiko abo ta mira ku Jopie Abraham ta laga atras pa nos? Tin tin diferente kos, pero laga nos purba hasié mas kòrtiku posibel pas pa no kita tur e tempu. Sí, sí. Jopie ta un revolushonario. Jopie no tabata teme di sali kada bia kontra di inhustisia sosial den nos komunidat. Anto e no tabata tin miedu tampoko si e mester usa e ora ei instrumentonan demokratiko pa mustra su malkontentu, entre otro manifestá, protestá, wèlga. Mi ta papia ora ei den su temporada komo sindikalista, komo un persona sosial. Entonces e ta sali. Yopi no ta tin distinshon pa sinta na flus na kualke hotel di luho, pero mesun momento tambe sinta ku su slof, karson kòrtiku, kamisa abrí, na un snack bar, na kualke bar dal un beter pa tende kiko ta doló di un pueblo. Den esei el a sigui pasonan di su papa Julio Abraham. Skucha kiko ta biba den pueblo, kiko ta nesesidat di pueblo. No pasobra e tabatin skol, no pasobra e tabatin nivel di estudio, e ta apartá su mes for di e komunidat, e ta keda semper bai bèk na e rais di unda el a sali, di un famia pober, di un famia ku tambe mester a lucha duru pa nan ta loke nan ta awe. Anto esei pa mi ta un rekuerdo masha masha bunita di Jopi komo hende den e lucha eterno di purba di kibra ku desigualdat den mundu, purba di kibra kontra eksplotashon di trahadó, di esunnan ménos pudiente. Pues esei pa mi ta duna Jopi un karakter èkstra. Jopi komo polítiko, un polítiko ku ta fuerte den su pensamentu, nos tabata oponente polítiko, pero semper ora ku e pelea bira kayente, Semper e tabata tin e espasio pa ta humorístiko. Anto un di su anekdotanan ku ami ta kòrda ta ora ku Parlamento Antiyano a selebrá 70 añ, ku el a tira su disertashon, el a usa e siguiente anekdota, Presidente di Parlamento Sürnam a invitá Parlamento di Antias pa bai Sürnam. Nan a kore kuater ora den sangura, den kaliente, den sorte kos pa yega den un sabana kaminda nan ta eksplotá i eksplorá ku si tin petroli den Sürnam. Anto tur hende ku a bai lès, tur hende ku a siña sa ku e e mulina ku ta koba pos ta e mashin ku su kabes ta subi ba, jakenekers nan ta yama nan. Anto el a bisa e presidente despues di e ruta ei, Ba laga mi sufri kuater ora Bai di mondi di Surnam pa buska jakenekers mientras na Antias nos tin 21 miembro di parlamento ku henter aña ta jakenekers. Dus ta e parti humoristico di dje. E tabata sa di kibra e ijs ora ku e diskushon bira Fuerte. mucho mucho kayente pa tòg trese un chiste meimei i baha e e emoshonnan. Yopi komo amigu, komo hende, siendo polítiko oponente, nos kada un manera di aserká problemanan den den komunidat, nunka, nunka a laga esei prevalesé den e amistat di persona ku persona. Anto e loke a dal mi mas duru di Yopi ta ku ayera tardi Yopi aparentemente mama haña konfirmashon ku el a manda un kantidat di app i mail pa su amigunan ku e ta konsiderá su real amigunan indikando nan indikando ku ta kuestion di ora e tabata sa ku e ta bai. Anto el a bisa Mi ta duna boso esei pa boso mester tendé di otro hende. Yopi a un otro kos ku a hala mi atenshon tabata Yopi na firmamentu di dies dies dies. Yopi a firm'é indikando ku el a firm'é ku sentimentu miksto. El a bisa na e okashon e ta sinta awe kaminda su tata a konstruí Antias, anto e Tin ku firma pa kibra Antias. Anto el a hasié ku sentimentu miksto. Hopi hende, inkluso ami, no a ta kontentu. Nos a bisa, Yopi mester a keda sin firma. Ora mi a sinta analisá, mi a yega na e konklushon ku Yopi a hasi esei komo un real demókrata, no un demokrat di partido, pero un real filosófiko demokrasia. Dikon? Pasobra, kontrario na hopi loke hopi hende a lubidá, promé ku el a firma na sèptèmber nuebe. El a purba komo diputado di bini ku un ordenansa di lei pa laga pueblo di Boneiru skohe realmente ku nan ke bai for di Antias i drenta den e laso direkto ku Hulanda. El a haña kontratiempo i resistensia di e tempu di gezaghebber di Boneiru, gobernadó di Antias, pa kolmo tur dos boneriano, i tambe minister Henk Kamp ku a bisa bo no means nan ta laga e referèndum ei tuma lugá. El a aseptá. E no a bring'é, ku e konsekuensia ku Boneiru ta un di e islanan ku nunka haña di dos chèns pa a splika ku nan ta di akuerdo ku e forma ku a kibra Antias, loke Kòrsou si a haña, ku e pala e bendito si ku nò. Anto ora ku m'a realisá esei, m'a mira ku el a pone su idea personal subordiná na deseo di pueblo. El a bisa na 2004, Pueblo a disidí ku e ke bai laso direkto, e úniko kos ku e tin ku hasi komo representante di pueblo ta kumpli ku loke pueblo a mand'é hasi. Apesar ku el a basha UPB abou, pueblo no haña chèns di bisa otro. Pueblo a keda den e mesun sistema di bai ku e laso direkto. Anto dos dia promé ku e fayesé, el a pone un riba Facebook un pelikula di Boneiru. E Boneiru di 8000 hende, e Boneiru di trankilidat, e Boneiru ku no tabata dañá pa influensianan djafó. Anto e ta bisa, mira kon dushi e Boneiru ki tabata ta te ora ku dies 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 el a wòrdu invadí pa Hulanda. I nos tur ta eksperensi'é. Esei ta yopi polítiko. Yopi komo hende. Apesar ku nos ta oponente polítiko, nunka, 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 mi ta kansa di ripitié, nos a pèrdè e relashon di amistat. Nos ta yama otro, nos ta pidi otro konseho, vise vèrsa, nos ta pisa, pisa, yama otro, puntra otro kiko bo ta pensa. Dus Yopi a duna un ehèmpel Caminda cu bo por tin oponencia politico, pero esey no por ta nunca e motibo p'e amistad y relacion di hende cu hende kibra. Esey, pa mi, ta e recuerdo mas bunita. A dura mi basta tempo, te ainda mi no a logra di yama su casa pa mi verwerk, pasobra ayera tardi e ta e ta manda un app caminda literalmente e ta despedi caba. Pa anochi mi tende ke la bai. Des e úniko kos ku mi por bisa na final, Jopi, bo mishon ta kumplí, sa ku nos tur lo sigui bo. Nos tur lo sigui bo den mesun ruta aki, awe ta duru pa famia, pa ruman, pa yunan, pero Ta e realidat di nos bida. Nos tur lo yega na un fin. Bo fin a yega ayera, bo mishon ta kumplí i hamas i nunka lo mi lubidá ken bo tabata ta i ken bo a nifiká pa mi komo persona pero tambe komo bo komunidat, bo partido, ku tur su ups and downsnan ku ta tin. Un kabayero Un hende ku ta skucha, un hende ku sa doló di otro, anto pa mi esei lo ta e memoria ku lo mi ke warda den mi kurason pa Jopi. Na su kasá, Rian, na su yunan, na su rumannan, esaki ta fin di Jopi, pero nos tur lo sigui ku tur siguransa e mesun ruta ku Jopi a sigui ayera. Yes. Nochi masha danki. Mi ta mi ta gradeci bo pa bo aporte den e pida aki, anto mi ta kere ku no tabatin un miyan hende pa a duna e aporte aki. Pa bo tambe forsa komo su amigu, anto nos ta desea ku bo tambe por pasa den e verwerkingsproces pa bo por sigui Sin ku esaki ta un kos ku ta. E mes a duna mi forsa. Great, E mes a duna mi great. forsa. Yo p'e Mi ke ta tu bai, kere, yo pi lo lo perde. sí, mi ta kere ta importante pa nos bisa hendenan ku ta skucha, mi mi sa i mi por imaginá mi ku lo tin hende ku ke papia òf bisa algu, nos lo ke dediká djabièrnè turno liber spesífikamente pa nos por atendé henter e e bida of loke nan sintimentonan ku nos lo ke kompartí ku otro via di media. Pa awe nos tabata tin un, of nos tabata ta tin no, nos tin kompromiso ku un organisashon ku nos a bisa nos ta bai papia awe, pues na e momento aki nos lo ke. Keda te akinan ku e loke ta yama Jopie Abraham su kapítulo, anto ku boso ku boso indulgensia djabièrnè nos lo por bai muchu mas amplio riba dje. Pero ta interesante pa nos por introdusí bosan nos invitado di awe ku ta señor Curvin George. Anto Curvin George ta bai splika nos ta den ki ròl e ta sinta aki awe i kiko ta e informashonnan ku e tin pa trese pa nos. Curvin bon tardi, bon bini serka nos den Trae Notisia. Danki, danki pa e invitashon i Contento di por ta aki nanan, comprondiendo si e sintimento wor aki cu mi ta sinta den e studio aki di. Voz di Bonaire. Si, no, si Voz di Bonaire, pero di, di, di e sintimento cu a caba tene nochi papia cu Vijay, di, no ta dificil pa bo laga e los den un, dos, tres. Den esey si mi ke, mi ke laga sa cu, ya. Ta difícil pa scucha un un casi un disertacion di e manera ey. Sí, asina. Y keda sin para ketu na dje un rato. Sí, sí. Sí. E ta difícil. E ta vervelend, sí. Sí. E ta vervelend. Cierto ora bo haña bo cu lidernan cu dado momento ta pasa e batuta, bo bo tin bo ta masha cauteloso den con e cos a sigui bo bo pasobra manera anochi a bisa hoy e final di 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 Jopi por tabata ayera pero ya Nos tur tin un nos tur final. ta sigui anto lo ta bon pa nos keda cune den nos memoria den Kada kos ku nos hasi, independiente, en ta mi ta hasiendo nechi ku awor papia over di Jopi, over di su rol komo politiko, pero tambe komo persona. I hende, si. Anto si komo persona nos por keda karg'é huntu ku nos, politika ta bin di mes. Si, si, si. Mi sa, mi sa ku esaki tabata un notisia hopi impaktante awe, sigur pa nos, pa nos isla. Pa Antillas zelfs. Pasobra mi tin ku bisa ku e promé kaminda ku mi a skuch'é no tabata na Boneiru. Pasobra mi kasá ta skucha notisia fe trempan, hopi madrugá, fe trempan. Dus fe trempan e no na Boneiru nos a skucha kaba. Anto bo ta mira ku e tabata tin influensia no solamente na Boneiru pero tambe pafó Hulanda ku tur eseinan. Pero mi ke pidi un tiki atenshon pasobra nos tin un tópiko hopi importante tambe pa papia. Awe, anto mi ta pidi tambe e oyentenan pa duna nos atrobe indulgensia. Ya komo ku nos ta kuminsá ku e informashonnan un tiki mas lat, wanta un tiki ku e telefonnan, laga nos duma e informashon ku tin. Anto si ta nesesario nos ta traha un nieuwe planning moda ku por hasi mas kombersashon i mas pregunta si tin. Pero ta importante pa e informashon ku awe Antes ZVK tin pa kompartí awe ku nos. Man usa e nòmber ZVK, Zorgverzekeringskantoor, ku awor aki a kambia di nòmber i a bira ZJCN, Zorg en Jeugd Caribisch Nederland. Korekto. Konta nos aki esaki ta. No ya, esaki Jona nos a purba di komuniká un tiki un aña pasá i tambe aña aki pero Mi ta ripará ku tòg mester di mas informashon. Ta asina ku ora mi papia di ántes mi ta papia di dos aña pasá bai abou. Fei dies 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 te ku dos aña pasá ta Ministerio di VWS, Volksgezondheid, Welzijn en Sport, tabata enkargá ku e parti di zorgverzekering i tambe ku e parti di jeugdzorg en gezinsvoogdij. Tur tur dos organisashon tabata kai bou di VWS, bou di e departamento di Internationale Zaken, ku einan e direktor Herbert Barnard. Esei tabata semper asina. Pero dos aña pasá òf algu mas nos a realisá ku ey eigenlijk ta dos units ku ta kai bou di mesun departement. Dikon no gewoon buta nan huntu anto krea un departamento nobo pa asina e puntonan di ZPK ku Jeugdzorg por yega riba agenda hopi mas fásil i hasi e liñanan hopi mas kòrtiku. Di e manera ei a wòrdu di brainstorm, mi tambe tabata ta ei presente, anto nos a yega na e konklushon ku nos ta bai stòp Ku e pensamentu ku ZVK ta riba su mes, Jeugdzorg ta riba su mes, nos ta buta nan huntu. I a nase einan e Programma Directie Zorg en Jeugd Caribisch Nederland, ku ofishalmente a kuminsá aña pasá, nèt promé ku Covid a dal aden, bo por bisa. Ke esei ta enserá e ora ei? Esei ta enserá ku e funshon di Directeur Jeugdzorg en Gezinsvoogdij i e funshon Directeur di ZVK, Zorgverzekeringskantoor, a kai awoki dirèkt bou di un Programa Directie ku ta ku ta bo por bisa internalisá, internalisá den VWS mes. Ke ora nos ta papia di ZJCN, nos ta papia di VWS akinan na Boneiru. Esei ta buta ku mi funshon, e funshon ku mi a tuma ta e funshon ku Angel Bermudez tabata tin, ku ta direkteur di ZVK. Awor aki Mesun funshon ta wòrdu yamá Hoofd Dienstverlening Dienstverlening Zorgverzekeraars. Esei ta enserá ku ZVK eigenlijk un zorgverzekeringskantoor. Nos ta sòru, nos ta duna dienst, dienstverlening na tur nos verzeker nos zorgverzekeraars, na nos aseguradonan, sorry. Antes a keda e trabou. Antes mi ta hasiendo solamente ta wòrdu yamá hoofd awor aki. Dikon? Pasobra e programa directie nobo aki mester di un directeur. E directeur ei a keda Herbert Barnard. Anto e ora bo ta ripara ku el a laga internationale zaken los pa e por tuma over esun di Caribisch Nederland. Ku ta buta ku den tur su experiencianan Nos por awoki logra hopi mas tantu. E liñanan ta mas kòrtiku. Hopi mas kòrtiku. Nos tin un PSG riba nos, un staatssecretaris dirèkt ku nos tene den nos app pa si kalke kos pasa nos yega. Anto nos ta sumamente kontentu ku e desishon ei. Pasobra no a dura masha largu ku e efektividat di e programa direksie aki ta visibel. Solamente hopi hende no sa ainda. Promé bo sigui papia, pasobra abo ta papiando di e pia zorg. Anto m'a kuminsá na pone ròntje riba e ye. Pasobra E directeur di zorg ba bira na su lugar. Bo tabata directeur di jeugd caba, anto kiko a pasa ke pidi e jeugd? E jeugd te cu, bon, oficialmente te cu comienzo di augustus tabata, mi tabata cargué ainda, mi ta haci tur dos. Pero danki Dios nos haña den persona di Maideline Martijn, e persona cu ta bay sigui carga Dus e ta keda tòg si dos tak binnen un programmabureau? Precies. Oké, si. Esei ta ta manera van, bo konosé manera Jona, jeugd, ta ke pasa ku mi? Dus e pida ei, e tin su directeur nan mi apart tambe. Bo ke kua pida ei? Bo ke e hoofd, lokual nos ta yama hoofd, ta e directeur di antes. Yes, oké. Ken awor ki bo por bisa mi ta directeur di ZVK of Maideline ta directeur di Jeugdzorg en Gezinsvoogdij. Anto Barnard ta boso Barnard ta algemene directeur. Pero si bo wak bon den e den un programa directie bo no por tin tres directeur. Si, e no ta asina zwart wit. Si, anto e rebese di un directeur ku ta Herbert anto Maideline a neem over jeugdzorg. Hopi bon. Anto e dikon mi ta en berdad hopi bon pasobra esaki ta un kos ku antes Masha liye ta wòrdu pensá ku alkende djafó tin ku bin hasié. No, Maideline tabata mi man drechi temporada ku mi tabata na Jeugdzorg en Gezinsvoogdij. El a mira tur desaroyo, e ta sa bon bon, e ta sa no, e sa bon bon ki e trabou ta. Anto den su, el a destaká di tal manera ku ya tabata mas ku lógiko Ku ora el a solisitá ku nos por bisa esei ta esei ta Maidelin. Ok. Mi ta laga jeugd e ora i despues lo kombersá ku Maidelin. Ban bek e ora ei si na e parti di Z di ZJCN ku ta e pita di zorg ku bo tin na enkargo. Bosan tin sierto desaroyonan hopi importante ku bosan ta bisa ta bon pa nos por komuniká na komunidat. Sí, wak. Promé kos ku mi ta kier a laga sa ta ku wak. Nos ta un organisashon ku ta nos ta dinámiko, nos ta yòn, pero nos ta nos tin hendenan den nos tim ku ta basta baké den e trabou. Ku ta buta ku nos ta keda hopi stabil. Mi ta hopi kontentu ku nos a hasi stèp e stap aki di bira ZGCN pasobra manera mi a bisa despues un par di tempu, un par di luna Covid a kai aden, anto por ta lokual hopi hende no sa ta tur e lokual ku a pasa. na sosten pa nos islanan, tur lokual ku a bini pa prevenshon, tur e kosnan a wòrdu butá i finansiá, koordiná den prinsipio via ZJCN, ku kual nan ta yama VWS, pero ta ta Herbert tabata bai derover, nos mi otro kolega di MT ku ta Gert Jan tambe ta bai derover, nos plaatsvervangend direkteur ku ta Jerome Felida. Tambe ta bai derover y ami tambe y tambe Maidelin. Kiba nos ta un team cu hendenan aki na Boneiru y hendenan na Hulanda pa tuma decisionnan over di con pa deal cu e crisis aki na Pest-eilanden y despues tambe locual a wordo conoci como Cas-eilanden, Corsou, Aruba y Sint Maarten. E liñanan tabata asina corto cu den corto tempo nos por a ehecuta masha tanto cos mes. For di prinsipio esei tabata asina. Anto esei ta un di e bentahanan di mas grandi di e programa Directie aki pasobra nos ta ègt hopi efikas den e manera ku nos ta funshoná. Pero manera boso sa ta basta tempu kaba covid ta batiendo nos un tiki awor ki kada bes tin un variant nobo. P'esei lokual mi ripará ta si ku trahadónan kuminsá kansa un tiki. Pasobra konstantemente bo mester ta alerto na desaroyonan, sifranan di RIVM, e kuponan den hospital, e desaroyonan ku tin di e diferente variantenan di e virus ku ya despues di esun Britaniko nos kere nos ta chel loga direct a bin un otro, bo ta yama ku Delta awor aki ku ta hopi mas agresivo. Ku ta buta ku kada bes e ora ei Ora nos papiando di dienstverlening na no na nos zorgverzekering raarsnan e ta bira e ta bira kada bes ku e puzzel kambi'é di tal manera ku e ta fit. Anto esei ta lokual mi ta ke splika awe ku wak Awor ki ku nos tin Delta, bo ta mira ku tin dirèkt un impakto riba kupo di nos hospitalnan. No tabata esaki ta promé bia fe dia ku e pandemia kuminsá ku tantu Aruba, Kòrsou i Sint Maarten tin un infeccion e besmettingsgraad asina haltu. Na prome bia cu tur tin problema cu cupo y cu tur mester di yudansa pa nan por sigui. En principio ZGCN tabata yuda duna tur cos pero awor ki dado un estoy casi dos aña Unda tur kos ta posibel mas, ke men nos tin ku traha huntu. Ta p'esei atrobe mi ta masha kontentu ku ZJCN, VWS, huntu ku BZK nos tabata traha duru pa e hospitalnan kuminsá traha mas tantu ku otro pa nan yega na un aliansa, e aliansa ei t'ei. Nos a intervení hopi entre ministernan ku e direktornan di e hospitalnan. Ku a buta ku mi sa ku Kòrsou a yuda Aruba ku personal, Aruba a yuda Kòrsou ku sierto mashinnan etcetera i asta akinan na Boneiru tambe nos ta duna sosten ku materialnan kaminda aki nos direktor Giovanni Frans tambe ta yudando i sosteniendo e otro hospitalnan. Den ya e pandemia ku nos tur tin ku karga. En tur esakinan ZTCN ta trae dje, anto ku ora bo pasa e kantor di, nan ta yama kantor di ZVK ei, ta tur e ku nan ki ta hungando un ròl. Hopi di e enkuentronan ku nos tin via WebEx ta ku Hulanda òf koleganan ku tin ku hasi algu aya pa kos sosodé kinan. Of señalnan ku nos ta duna djaki pa nan por traha ayanan. I bo ta mira ku maneho no ta no ta manera hopi hende ta kere e ta kuminsá na Hulanda bin kaba akinan. Serka nos hopi bia maneho ta kuminsá djakinan pa bai Hulanda. Solamente na Hulanda tin sierto portanan ku tin ku wòrdu habrí, anto solamente ayanan bo bo por tei pa asina. Mi ta kere yonan ta komo den esei mesora. Anto asina bo ta mira ku ZSCN den tur e tempunan ku a pasa aki Ya, ami ta haña ku di mi mira kon nos a bini funshoná tabata sublime, apesar ku nos asina yòn. Un otro punto tabata tabata ta e bakunanan. Nos a yega haña bakuna basta lié, nos islanan tur no a keda atras manera sierto gemeentenan di Hulanda. Um, pasobra nos tabata konsiente ku den un lugá chikitu, uh, den kleinschaligheid, bo no por hasi wega. Mas pió. Anto e beleid ta wòrdu skibí, mi ta kòrda uh, nos koleganan na Hulanda tabata tin nochinan basta largu uh, pa por a realisá tur esakinan. Um, awor aki ku tin problema ku kapasidat, ta nos mes atrobe ta bezig huntu ku Kòrsou i Aruba i Sint Maarten pa wak kon pa nos solushoná esei. I tambe den e parti di bakuna ta nos a kuminsá e onderzoek di, uh, danki, e onderzoek di bereidheid di kon hende ke hasi un tuma e bakuna, di kon si, di kon no. Tur esakinan ta bira importante pa despues nos sa kon pa nos sigui deal kuné. Korekto. Ke men nos ta bezig den tur área banda di esun primario ku nos tin ku ta medische uitzendingen. Anto medische uitzending ta sufri bou di tur e desaroyonan aki. Anto ta p'esei ta bon òf mi a pidi oportunidat pa splika un ke otro Dikon kos ta kana manera nan ta kana awor aki? Sí. Pues e medische uitzending ta keda ainda tambe e la mi mi e e e parti mas esensial den henter e tareanan ku bosan ta hasi den ZJCN. Sí, pasobra bo por buta bo por buta asina ku nos ta traha maneho pero tambe nos ta sòru pa e maneho wòrdu ehekutá. Anto e ehekushon di maneho ei Mayoria bia tin di haber ku medische uitzending. Durante di e piekperiodo di pandemia a stop ku medische uitzendingen? No, nunka nunka medische uitzending no a stop. Oké, esei ta interesante pa nos sa. Sí, nunka no a stop, lokual si, anto esei mas bien por splika? Sí. E no a stop, pero el a baha si? E ta. Ya mi spliké mesora. Sí. Medische uitzending hopi bia no e ruta ta masha simpel. Un hende ta sintié malu, e ta bai su dòkter di kas. Dòkter di kas ta bisa no, mi ta verwijs pa un spesialista. Bo bai spesialista, spesialista por bisa bo, okey, mi ta hasi un par di sondeo akinan, Por ta e pone un diagnóstiko mesora. Òf no, bo tin ku bai Kòrsou, Aruba, Colombia, Hulanda, bai hasi sierto tèstnan, e ora e ta bin, anto e ta bin ku tambe un behandeling, e tratamentu. Ki ta pasa? Awaseru, awaseru a spanta nos. Sí, el a spanta un rat wanneer awaseru e koe ta klop. Sí. Ke na momento ku e e asegurado yega na e spesialista, E specialista ta haci locual nos ta yama un verwijzing pa mandele un caminda e specialista ta haña importante p'e bay. Por ta Corsou, por ta Aruba, Colombia, Hulanda, whatever. Anto ora ora e yega cerca nos, nos medisch adviseurnan, nos dokternan interno ta wak e verwijzing. Nan ta wak e riba e contenido pa wak e doelmatigheid di e verwijzing. Aan di otro banda nan ta bai wak e rechtmatigheid ku si e ta klop ku e lei di rasbes ku nos tin. Na momento ku nan kaba nan sondeo di esei, rasbes, regeling aanspraak verzekering, pa pa bes eilanden. Anto ora ora nan ta kla, ras ku Z, Z di zorgverzekering. Si, ora nan ta kla ku nan research nan ta duna un beoordeling, si e beoordeling ta akkoord, ora nos team di medische uitzending ta sòru pa tur lokual ku ta e logistica. Nan ta sòru pa tin un charter, nan ta sòru paso paso den temporada di pandemia nos no ta por a usa avion normal, nos nos tin charternan ku ta bula ke men nos nos aseguradonan ta drenta avion ku yun amerikano, hulandes, nada, no, gewoon ta nos hendenan mes òf hendenan ku ta ingezetenennan di Boneiru. Nos ta sòru pa un vervoer ora nan yega nan airport anto di nan e ta bai sea hotel of e hospital mesora. Esei ta lokual nos ta yama nos medische corridor, e bubbel ku nan ta papia di dje ku tur hende tin ku keda den dje pasobra si bo sali pafó bo ta riba bo mes. Dikon bo ta riba bo mes? Pasobra si bo wòrdu infektá bon por bia ku nos bin bèk, si bo wòrdu infektá Bo ta bira un peligro pa nos hendenan kinan. Anto pa nos por a sigui ku medische uitzending nos a traha afspraak ku Publieke Gezondheid ku nos ta keda hasi uitzending mas safe ku ta posibel. E bubbel ta bo por bisa ta a base di advisonan di RIVM. ku ta tene kuenta ku tene kuenta ku e riesgonan ku tin ora bo manda kon pa bo limitá eseinan òf eliminá nan mes. Kemen esei tabata e bùbel den komienso, kemen esei a buta ku semper nos medisch uitzendingnan por a keda. Anto den e temporada ei a bin lokual nos ta yama un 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 wegingstabel, un uitzendtabel ku un kolega di nos a diseñá ku ta dòkter i tambe a traha hopi aña na Boneiru i tambe sa presis e relashon ku RIVM. E wegings, e uitzendtabel aki a sòru pa nos por tin un onderbouwing dikon hendenan por bai sea Kòrsou, Aruba, Colombia, Hulanda si òf nò. E tabel ei pa mi no a siña muchu kompliká, ta hopi simpel. Bo ta kue informashonnan ku tin di RIVM, bo ta huntu korelá nan ku e informashonnan ku tin di e besmettingsgraad, bo ta huntu despues ku e koe bakuna bin bo ta buta e sin bakuna tambe i despues tambe nos ta wak e informashonnan ku nos tin di e ambasadanan kon e safety ta na kada lugá. Por ta ambasada, esei ta di Colombia, pero e Hulanda ku Aruba, Kòrsou ta kon nos ta yama sea e hendenan di PG, Publieke Gezondheid, òf kalke persona ku ta enkargá ku e parti ei. Esei nos ta tin easy nan ki tur hendenan ku si mester nos yama nan pa nos sa sigur. Anto e ta traha un weging, e weging ta sali Pa awor aki, tumando kuenta ku e situashon di Aruba, nos no ta bai Aruba. Anto bo ta haña un mas onderverdeling, paso tin tres kategoria, spoed, urgent ku elektief. Esunnan spoed nunka no a stòp, semper nos ta manda hende di un parti di urgensia, nos ta manda hende Kòrsou, Aruba, Colombia, Hulanda si ta mester, nos ta nunka esei no a stòp. Pero esei dikon esei tabata posibel pasobra spoed ta insera sea bo ta den ambulans, bo no ta konsiente, ta un kos ku a koba pasa bo woki aki dos ora bo mester ta otro kaminda. Ke men bo ta yega drenta ambulans bai mesora pa tratamentu na hospital. Ora bo ta kla dos dia despues ku bo por nan deklara bo fit to fly. Bo ta sali bin bek mesora. Ke mende esei ta un bubble ku Zip di mes. Será será e ta. Pero na momento ku bo tin ku bai hasi un kos ku ta urgente, si hopi bia ta enserá ku bo tin ku keda dos tres dia òf mas largu. Anto einan bo ta haña bo ku e chèns ku bo ta wòrdu infektá ta hopi mas grandi. Ku ta buta ku sea bo tin ku keda kaminda bo ta ei den karentena pasobra Locual tambe ta bay a cuminsa un rol despues ta e reglanan di cada isla pa cu covid. Sea bo tin cu awor aki PCR test, cuarentena, ki ki bo ta ripara cu cada isla tin nan mes manera di ehecuta esaki. Si. Eseinan tur nos como ZJCN ta sinta ta wak ok con nos ta bay deal cu esaki. Anto door di esey Mi ta kere for di fin di aña pasá te ku awor aki, hopi bia nos ta nos manera di hasi e uitzendingnan ta varia. Anto mi ta komprondé ora ei pa nos aseguradonan ku nan tin pregunta òf nan no ta kontentu pasobra dikon e si, ami no, dikon kiko Tony bolbe. Anto pa hasi e mas leuk, manera mi a bisa den prinsipio awor aki, Aruba, Kòrsou, I Sint Maarten ta den problema. Nos no tabata manda Colombia tampoco, solamente spoed. Pero danki Dios, dos siman pasa ongeveer señalnan a cuminsa drenta cerca nos, cu tres factor cu tabata importante pa nos a cuminsa bay den bon direccion. E promé un tabata e e sifranan di e e infekshon. No ku nan ta bayendo hopi bon, pero ta mi ta nos ta mira ku den sierto estadonan nan ta hopi mas Kontrolá. kontrolá òf nan a kuminsá move. E otro punto ta e e sifranan di bakuna. Tambe bo ta mira ku Colombia awor aki ta bezig ta hinka hopi sèn den esaki i nan a kuminsá tuma na serio. Anto e di tres ta e situashon polítiko sípiko. Colombia boso tur ta sa ku ta tin hopi wara wara ei abou yen kos. Were were, sorry no wara wara. Anto pa evita ku bo ta bai nos manda hendenan ta tin momentonan ku ni na airport bo no por a ba paso einan tambe ta tin problema. Esei tambe a baha a kasi bira nada awor aki. Bo ta buta kore awor aki si tin mas tempu of mas seguridat pa nos aseguradonan. Net na un tempu. ku si bo wak e sifranan di Aruba, nos no por bai Aruba fásil. Awor aki ta spoed so. Kòrsou ta spoed, anto awor aki tambe bo a kome den urgent tambe por bai. Pa nos rumannan di Saba i Statia, awor aki ta spoed so nos ta manda Sint Maarten anto ku nos pashentenan dialise ku simplemente no por otro ku ta kai den kategoria di spoed. Na e momento aki nos tin cierto oportunidadnan pa manda hendenan Colombia, pero no soma nos no ta manda e cuido electivo, solamente spoed, pero awor ki si urgente tambe. Urgente ta si bo mester di un tratamento den cuater siman, ke bo por warda cuater siman, nos ta wak e ora ei, ki ora bo por bai si of no. Ke men ku no tin urgencia ku hende awe ku mañana bo tin ku bai. Bida of morto. Si. Anto esei tambe atrobe nos a haña e verwijzing di e hospital, di e specialistanan, anto internamente nos medisch adviseurnan ta wak kua si, kua no. Anto ku onderbouwing. Por ta un ta tuende ta gusta e onderbouwing, nan no ta eens por ta, pero manera boso por skucha ta hopi factor tin ku nos tin ku tene kuenta kuné. En esei ta e realidat awor aki di nos medisch uitzendingnan. Masha interesante e informacion cu bo a bisa. Mi a keda pega djis un rato na algo sobre un caminda bo a bisa tin momento nan ta contento y tin momento no. Binnen di ZJCN tin un sistema di klachtenbureau, klachtencommissie. Si. Anto con esey ta funciona? Bon, ya, nos haña tin un nos un email, anto e email ei hendenan ta manda nan keho. Sa tin bia nos ta haña yamadanan tambe, pero nos ta prefera email pasobra nos ta mira e. Sí, bo tin e documenta tambe pa boso mes. Sí, pero bira mas duidelijk tambe ke verhaal ta pasobra un hende ta rabia na na telefon bo ta volg semper. Anto a traves di e email ei info at zorgverzekeringskantoor punt dot com segun mi of punt nl mi tin ku wak bon nos ta hañ'é anto e ta bai mesora serka nos medewerker ku ta deal ku klachten. E medewerker ei ta werk uit. Anto nan ta trese nan reakshon serka mi pa mi wak ku esaki ta un kos ku mi nos e ta pas serka nos si òf no. E desishon òf e opinion òf e advis ku nos ta duna na e hendenan. Anto a base di esei dus mi sa ta tin diferente kaminda mi a pidi un toevallig e personanan mes tambe ta ke enkontrá ku mi, mi tambe a pidi un enkuentro ku nan pa mi komprende sierto kosnan mas mihó. Esei tabata un momentonan hopi leerzaam, mi siña hopi for di e kombersashonnan. Pa ora bo komprendé e manera di pensa di nos aseguradonan ku hopi bia no ta pensamentunan eróneo, solamente dor ku nan no tin tur e informashonnan ku ami si tin, por ta difísil pa nan komprendé. Tin sierto kosnan ku ta simplemente bo no tin derechi riba dje, punto, kla. Esei mi no ta bai den diskushon. Pero sa tin cosnan cu si mi ta bisa, no, si mi wak e di nan, mi ta bay pens'e. Anto ora mi ta bay pens'e di berdad, mi ta bay discuti'e cu mi team di berdad. Anto ora nos tin cu bay wak kico ta the big picture. Cuanto hende ta den e circunstancia aki, cuanto bia e ta pasa pa aña, si nos ta siña kita e consecuencianan interno y externo, etcetera. Anto ora bo ta mira cu, ya, E organisashon ta bibando, nos ta bezig ta tuma tur klag na serio. Ok. Interesante. Si mi comprende bon, mi ta purba recapitula awor aki bo ta bisa nos cu tin cierto caminda cu ta urgente so ta sali pafo, ta ta bay. Anto esey ta. Awor aki Aruba. Aruba ta haña urgente so. So. Sí. Bida y morto. Bida y morto. Dus hendenan cu ta kere cu mi tin cu bay haci un cos na Aruba, nan tin cu warda te na momento cu e bo sa yama e wegingstabel aki ta permiti. Anto, toevallig mi a tende si di mi coleganan cu tin cierto enfermedadnan cu tin afspraak caba, esey tambe nos ta considera como spoed. Anto mi mi no ke bai hopi den detayes pero si tin sierto enfermedadnan ku bo no por bai keda. Hasi pret ku ne pasobra ta vum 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 tambe ta gewoon kosnan bida of morto. Anto spesialmente si ya kaba bo ta den e tratamentu un ta kos ku bo por yega stop un dos tres. I eseinan si e tratamentu tabata na Aruba kua nos ta purba moda di wak ta kon ta ke bubble di nos sinan si nan ta safe anto check si e fechanan por sigui si of no. Ok anto esnan ku ta Urgente por bai Colombia. Colombia, Kòrsou, souwiso Hulanda tambe ainda, si. Ok, dus eseinan ta kosnan ku a sigui. Si. Masha interesante. Mi ta kere nos tin cuarto pa dos. Bo tin informacion nobo cu ainda bo tin cu sigui comparti of nos por cuminsa tende e yamada? Mester haci pregunta. Ah, nos nan di hopi pasenshi, Marie Pará. Sí, nos a laga bo papia gewoon asina pa haya mas tantu informacion. E importante ta pa e informacion sali, eh? Mi tin un informacion cu ta hopi importante cu No a pas'e buta. ainda, no pas'e ainda. Mi ta kere despues cu Kervin ta kla ku e informashon aki nos por kuminsá tuma yamada. Mi ke pidi hendenan pa keda kòrda formulá e opinion ku bo ke duna òf formulá bo pregunta. Nos ta tene kuenta gewoon ku e e tempu. Despues di un minüt nos ta stòp e e loke ku bo ta hasi. Pasobra e e nos ke pa nos ta pa e hendenan ku ta yama ta mas konkreto i mas konsiso posibel. Mi ta pidi danki presidente. Ora mi ta tende kiko ta e ultimo informacion Sí. aki? E ultimo punto ta Colombia riba su mes. Aha, Dikon? sí. Laga mi splika dikon. Mi ta mi ke anunsia ku nos ta manda hendenan ku urgensia hendenan ku spoed, pero tin ku tene kuenta ku tin sierto riesgonan. E riesgo mas grandi ku nos ta mirando awoki ta ku Colombia tin su mes lei ora ta trata nan manera ku nan ta deal ku nan salubridat. No solamente admishon pero esun ku a kohe mi atenshon i ègt a buta mi pasa un ratu den pensamentunan profundo ta ku wak tantu nos aki den Caribe en Hulanda nos tin reglanan kon pa deal ku covid. Tambe nos tin reglanan kon pa deal ku hendenan ku fayesé komo konsekuensha di covid. Aki na Boneiru por ehempel bo fayesé dor di covid bo ta bo ta wòrdu tratá normal. Úniko kos ku ta pidi ta na mortuario nan tin ku deal ku e kurpa. Ku handschoen etcetera. Dikon? Pasobra for di nos onderzoek wetenschappelijk bo ta mira ku na momento ku un persona fayesé dor di covid e no ta hala rosea, e no ta skupi, e no ta hasi nada di e kosnan ku ta buta ku e transmishon di e virus no ta un issue. Ya. Sí. Pero. Anto esei ta hasi tòg mas safe. Sí, e ta safe. Kende solamente ora bo trata kuné, ai anda ta lanta kue bo brasa bo tampoko. Te hace falta. Pero lokual ku bo ta haña na Colombia ta ku nan leinan ta bisa si un persona, no ta importa di unda bo bin, fayesé dor di covid, Bo kurpa tin ku wòrdu kremá mesora. Ta bèrdat. Esei ta buta ku nos ke buta nos hendenan na altura. No ta papian di covid so. No, si bo bai nan pa kalke otro kos fayesé, esei no ta e e issue. Pero djis ta hasi ku laga pas den sirkunstansha kaminda FM no por tene bo, bo tin ku bai Colombia. Den kaso ku kos no bai manera nos ke, pero manera por ta Dios disidí, sa ku e tipi kosnan aki lo bin dilanti, anto ku ora nos tin ku wak kon nos tin ku akapará esei, pasobra e no ta un kos ku ta pas den nos lei. Ta kosnan ku ta mantené nos na na ZJCN alerta riba kon nos ta komuniká ku nos aseguradonan. Pero ta un desishon ku bosan tin ku respetá tambe, pasobra ta di e pais e ta. Lamentablemente nos no tin niun klase di influensha riba esei. Nos tin influensha riba e organisashonnan ku nos ta traha huntu kuné pa kosnan logístiko. Nos tin influensha riba e manera ku ta komuniká ku e hospitalnan, pero riba lei kolombiano nos no por yega un dos tres. Dus si e pashènt ku a bai Colombia bon bon of sin covid pa un motibo of otro a keda besmet infecta na Colombia e fayece na Colombia ta su shinishinan nos ta haya bek. Correcto. Gewoon esey e ta. Esey ta Anto simpel. ta hopi importante. Feliciano a bira Anto, wapo. anto, anto esey ta, esey ta enfatisa pa nos atrobe cu Sí, e sí. bubbel cu nos a crea pa Colombia. Bo tin cu respet'é. Respet'é. Sí. Pasobra locual nan hopi hende no ta papia over di dje ta e cantidad di hendenan, aseguradonan of e begeleidersnan cu ta bay y nan no ta tene nan mes na e reglanan di e di e bubbel. Asina bo ta mira hendenan ta toch sneaky bay haci un cos, pega un rato bin. Ora nan pega ey E no nan cos ta sinta. E no e problema. Anto hopi bia ta bay bon pero ta ora e bay malu e rituene ta bay bo ta mira den corant ta ZVK ni sikiera ZJCN. ZVK su fout of ta ta kos ta bin aki banda pero nos no tin e autoridad di yega bisa un hende bo no tin mag di sal pa e bubbel aki. Punto. Bai sinta ku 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 arma na modo di papia. No. Si bo sali, úniko kos ku nos ta hasi ta nos no ta responsabel pa bo bin bèk. Na Saba i Statia, nan tabata e kos ki tabata asina erg ku nan a disidí ku nan ta manda un chaperon, un begeleider for representante di ZV, di di ZC. openbaar lichaam. Ah, oh. Ja, un representante di openbaar lichaam pa bai den e grupo. Anto e persona Wak ei ta hendenan. wak ken si ta tene su mes regla, si no, ken no, pa despues No no bai bek bisa e ku ta. isla. Korekto. Anto nos nan ta spera tambe ku e chaperon ei, komo representante di Openbaar Lichaam, tin sikiera e e e outoridat Evenwicht. moral di bisa no sali. Ya ke asina leu nos a bai ku nos kòp tur konei ku pa pa hendenan por bai. Na Saba awor ki ya kaba nos no ta traha ku bubbel pasobra Saba ta overtuigend bakuná. Awor ki un nan ta mi ta kere nan ta kuminsá pidi trobe pa traha bubbel pasobra dor di sirkunstansha di Sint Maarten. Pero pa bo sa sa kon serio e ta, anto ku no ta simpel un medisy uitzending ta mi ta No. malu mi ta bai. No. Tin hopi kos ta pasa tras di dje. Yes. Mi labi kuinsa, nos por kuinsa no? Sí, sí, sí. Nos por kuinsa, Feliciano. Um, tin un beshe, un hende ta puntra si un pashent um, por skohe su mes spesialista, um, spesialmente pa e haña un second opinion. Sí, pero mi ta formul'é otro. Como asegurado bo tin derecho riba un second opinion. Pero un second opinion segun e rasbes ta mester bini for di peticion di e verwijzer. E dokter, E specialista. E specialista. Sí, no ta asina cu bo ta yega bisa mi ke un second opinion, mi ke bay Colombia pa mi haci esey. No, no, no. E verwijzer, e specialista, bo tin cu bay cerca e specialista papia, bis'é, hopi eerlijk, mi no, mi ke un second opinion. E specialista ta entrega e verzoek cerca nos. Entonces atrobe ta gel, ta mesun reglanan ta ta conta. Na unda bo ta bay tuma e second opinion? Mester ta den regio, mester ta den region. Si ta Corsou, Aruba, Anto si mester ta otro caminda dicon? Si bo no haya e acord pa un second opinion, mijo bo no bay. Juist. Pasobra e costonan ta riba bo mes. Ke men esey ta un cos cu a pasa un par di bia, cu hendenan ta bisa mi ke second opinion drenta avion bay, anto achteraf nan ta bin declara. No no no, bo singun ley bo mester tin e acuerdo di ZGCN prome cu bo bay. Danki pa e aclaracion. Nos tin un oyente na liña. Oyente, bon tardi. Nos ta scucha. Sí, bon tardi. Bon tardi na bo invitado. Mi ta tin un pregunta, anto e pregunta aki ta bai over den exterior si un hende cu ZTK a manda pa tratamento medico, anto a resulta cu e hende a fayece. Awor pa manda e hende bek su lugar di caminda cu el a bini. Awor tin un seguro pa cubri esai? No, Pasobra ah, disa tardi. Sí. Um, um, ZJCN um, su responsabilidad ta solo pa transporte um, di nos aseguradonan y nos ta cover tur e uh, tratamentonan cu a wordo acorda. Na momento ku un persona fayesé den e tratamentu den eksterior, ZJCN lo kubri e gastunan di transporte di e kurpa pa bini bèk kaminda e persona ta inskribí. Te einan nos a yega. Tur otro gastunan di entiero, esei sí no. Mi ta bis'é boso e pregunta aki mas hañ'é un par di bia kaba. Pero te ku trese e kurpa bèk Boneiru, esei ta lokual nos ta kubri. Mi tin otro un pregunta pa bo. Bo tin un hende na liña? Ok, bo. Oyente, bon tardi. Bo por papia. Hallo, bon tardi. Bon tardi, Jona. Bon tardi, Elvio. Bon tardi, Curvin. Yo ta Betty na Hulanda. Aha. Mi ta sinta warda bo, Curvin. Mi tin un pregunta. Um, hendenan ta bini Hulanda, nan ta bini Hulanda, aki nan bo sa ku Ellen Cornelissen te ta um, atende ku hendenan pa bosan. Mi pregunta ta, pasobra a pasa kaba di tres biaha kaba ku mi ta haña yamada ku mi tin interverní un tempu mesje ku ZVK a disidí di drai pasashi bèk riba un djasabra. Esei tabata pa Oos Everts. Despues un otro señora despues a trobe un famia doma kasé. Mi pregunta ta, ZVK ora e manda ticket. pa e hende. E ta puntra Ellen Cornelissen ku tin ontslagbrief di e spesialista. ZVK mes ta tuma e initiativa di nan mes komo servisio na e kliente. Nan ta papia ku e dòkter ku ta den, laat nos bisa, e e kliente ta den behandeling seke Kon bini ta ta Esigi e hende ku djadumingu e mester ta na Schiphol. Tur kos ta reglá, ZVK ta manda ticket, anto ora mi puntra no tin ontslagbrief, anto pa nan draai e kos bek e hende keda tòg. Na unda e e fout a keda? Seka Ellen? Seka ZVK mes? Anto e di dos pregunta ta, bo ta papia di RIVM. Van Dissel awe a saka kaminda ku tin e el a yama e asuntu di Covid, e Wak e hendenan ku ora, no ta Betty. bai, e non non-respondersnan. Tin e kasonan di e hendenan ei na bakuna pero e bakuna no ta tra ku nan. Tin e kasonan ei na Boneiru? Ok. Un danki. Danki Danki, pa e dos Betty. preguntanan. Un di nan ta muchu den detayes, mi no ta bai den detayes, pero si mi por splika en berdad ku lokual e e lokual a wòrdu bisá ta asina ku nos tin na Hulanda un organisashon ku yama We Care, ku ta na Colombia ta Comeva, ku ta otro kaminda tur tin nan nòmber. Nan ta intermediá pa nos ayananan na lugá ku nos aseguradonan na momento ku tin preguntanan òf kosnan ku no ta kana bon. Anto tambe sa pasa, mi ta kere ku esaki ta un kos ku a yega i pasa i por ta lo por bolbe pasa, ku tin mal komunikashon, miskomunikasi den e fecha di ku un hende tin ku bia, ontslagbrief ku ta nesesario pa bo por plania, etsetera, etsetera. Eseinan nos ta basta nos tine na bista. Pero ku mi por bisa ku ta fout di We Care of Ellen Cornelissen mi no sa. Ami tin semper e pensamentu ku ora un kos kana robes bin serka nos, nos ke tende e kaso bon pa wak unda nos tin ku hasi algu. Pero segun e prosedura nos tin ku haña un ontslagbrief. Anto a base di e ontslagbrief ei nos por plania e fecha pa bini bek. Esei ta normalmente manera e tin ku kana. Si e no kana asina ei, ami mes tambe ta hopi nieuwsgierig pa komprendé kiko por a bai otro. Pasobra tin kasonan kaminda spesialistanan ta komuniká algu i despues ta blei ku no ta asina ei. Anto E pregunta si nos ta duna servisio di bel spesialista, hopi bia esei no ta ni posibel. E otro bia, e otro pregunta mi ta haña tambe un tribuna masha bon mes, den e e variante di Delta aki, nos tin señalamentunan ku e e variante aki asta ora bo ta bakuna dos bia, Si bo tin un enfermedat ku ta sinta bou di e bakuna ei, bo por ta den problema serio tòg. Pero esei laga mi manda duidelik, no? Pasobra si bo san ke usa koki despues, a mi masha duidelik. Esei no ta nifiká ku e bakuna no ta funshoná. Esei ta nifiká ku e variante aki por ta ta pega riba e autoimmuunsysteem ku abo mes por ta tin ku ta abou. Ku lo por buta ku tòg por yega un kaminda. K'esei hopi bia nos nos ta bisa e persona muri di covid, nos no sa. Ke men nos ta mirando awor aki si e señal, kòrda bo un señal, segundo kos ku yuende por usa, un señal ku ta bini dilanti ku un persona ku tin ku ta bakuná kompleto pero ku tin un enfermedat ku e semper ta tin un enfermedat ku ta fatal, ku por ta mortal, króniko, danki, ku e lo por añadi un problema, si. Ma ta komprendé di Feliciano, nos tin un hende mas na liña. Hopi kòrtiku, bon tardi, pa nos por tende i hasi klousura di e programa. Bon tardi. Papia numa? Oyente nos ta skucha. Hallo? Si, papia numa. Sí, ok, mi ta tende bosnan bon bon, pero nan mi hasi pregunta lié numa. Mi mi a komprondé e meneer su splikashon, wak mi tin 21 aña i mi ta studia e struktura na Boneiru aki masha bon mes. Nos tin asina tantu keho riba e sistema di salubridat na Boneiru, pero nos a papia den klakte ku Messi. Tòg mi no ta mira ku tin un un sistema fásil pa hende raportá e insidente ando algu ta pasa kuné. Feliciano splika bari bari siman pasá ku ora e mes bai hospital bo ta haña ku ta e muchu na resèpsi ta e ta manda ta e ta laga ken pasa su dilanti ken pasa bai ken nò. Ando mi ta haña ku nos mester tene kuenta ku e kultura di nos ku nos ei ando wak kon konhuntamente ku Hulanda nos a bin ku un sistema Kaminda ku Hulanda por ta na altura ku hey e beleid ku nos tin aki den práktika e no ta bayendo manera mester ta na Boneiru. Anto mi di dos pregunta ta, kiko Curvin George a haña di e idea pa nos kuminsá bai na mesa ku Hulanda negoshá bisa hallo bo sa ki ta pasa? E kosnan no ta eerlijk verdeeld. Nos ta responsabel pa salubridat, pero ta Hulanda ta trata e beleid. Maske ku Curvin ta bisa na Boneiru, pero ta Hulanda ta disidí. Esei ta gewoon e e realidat. Armoede zo, armoedebestrijding, aviashon, onderwijs, etc. Etc. Kiko ta e pensamentu pa nos kuminsá papia ku Hulanda bisa bo sa kiko? Ban kuminsá verdeel e kosnan eerlijk, anto kuminsá manda hende kinan bin riba werkbezoek pa wak kon e beleid ta den práktika. Pasobra tin un problema ku zorg na Boneiru. Ok, Sion, mi ta busca como di ta hopi cortico den mi respuesta, pero si tin cu sera. Pero laga mi sali bisa si cu si calke dia mi por topa cu bo Sion, mi ke splica bo un par di cos mas miho. Pasobra mi ta Masha masha fan mes di hende hende yong ku ke sali bin pafó i wak e típiko sangi, pero toevallig den e promé opinion over di e klachtenkommissie na hospital eur bo tin ku aserká FM. Lokual ami si sa ta ku FM tin un klachtenkommissie anto en prinsipio e ta funshoná tambe pasobra mi tin diferente señalnan kaminda ku hendenan ta aserká esei. Mi haña señal aki pa mi sera kompletu. Pero si un kos u otro mi a bisa bo over di esun di Hulanda, ami si ta kere mi tin ku duna bo mas informashon pasobra no ta sinti ku e ta semper bai no bon verdeeld. Mi ta kere ta importante ora pi pasa serka bo na ZJCN. Sí, e por traha un afspraak semper bai. Curvin, masha danki pa awe bo tabata tei serka nos. Nos ta spera ku e informashon a yega serka tur hende. Feliciano ta bisa nos kore, kore, kore. Ok, Yona tambe. Danki nos hendenan. Nos tin ku bai aki te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.